Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na reng makatuking apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyo, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Eduardo and Frida Gomez, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Gloria Gutierrez, Melania Nakpil, Ramona Cortez, Rita Luge, Rosalina Butchu, Maria Macalino, Myra Pintor, at Justin and Aiko D, kambe ra ring karelang pamilya. Kapasalamatan da ring Barangay San Antonio, panimunan nang Barangay Captain Arman Lugid and Council, ding Fiesta Committee, Batch 72, Mr. and Mrs. Jerry Liwanag and family, Miss Jack Nagit and family. Antimurin ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Ronald Dimailig. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Angelica Official Clark, kambe ra pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Andre Louis Pineda at Arnel Pineda. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Lord LJ, king kayang third death anniversary at 11th death anniversary nang Beatrice. Para king 9 days nang Gloria, king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da di Leonor, Noli Senior, Edwin, Bernabe, Calvin Klein, Cesar, Federico, Lucita, Juanita, Segundina, Javier, Adelina, Renato, Edilberto, Lourdes, Pelaya, Ricardo Jr., Cecilia at Palermo. Talakad tamu pu. Antipona para king pamagmula. Ing Ginu ya ing kakung sulu at kaligtasan, ninu mu ing kakung pitakutan? King panganib, ing Ginu ingatan na ku, ninu mu ing pitakutan ku? King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan pasibayu iting banal a Eukaristia, king kekatang pamagdebosyun king Sagradung Pusu nang Jesus, kalinis-linisang pusu nang Maria, ating patulunan, San Antonio de Padua. Kambe ring kekatang kayadwanan at panalangin, ipanalangin taya at pagmasusyan iting misa ning debosyun. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, iubug me kekaming wangis ning kekang Anak, at pasiknangan mu ing bie nang atyu kekami. Itubud mu kaming anting talapatutu king tulang bibitbit na ning Ebanghelyu, king metung a yatung matbud a kapayapan, at painggulut karing pangaku na. Tagkilan mu la ring pusu ring sablang tau king kekang lugud, ban keta mikakalugud la. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Anggaman ngeni, atin yang takap ing pamisip ding Israelita, balang babasan de ing batas nang Moises. Dapot milako ya ing takap potang marap ya ing tau king Ginu. Ing Ginung mebanggit ya ing Espiritu, at nung nu ya atyu ing Ginu, karin ating katimawan. At ngening milako ne ing takap karing lupa tamu, itamung sablang maging aslag na katamu ning ligaya na ning Ginu, at lalu tamung miwawangis king keyang ligaya, king kapamilatan ning Ginu. Ing Ginu ya ing Espiritu. Uli na ning lunus ning Dios, pinili na kami para king obrang iti. Inya naman e ke miminalu. At nung atin ya pang kalabugan ing mayap a balita a papasiag mi, iti maging malabug mu para karing makasalanan. E la maniwala uling ding pamisip da, binulag na la ning dios-diosan na niting yatu. Binulag na la ban e ra akit ing aslag na ning mayap a balita tungkul king ligaya nang Kristo a larawan na ning Dios. Aliwa ing sarili mi, nune i Kristo Jesus yang panaral mi bilang kekatamung Ginu, at ikami bilang talasuyu yu king uli nang Jesus. Uling ing Dios a sinabing, Busal na ning karalumduman, sunlag ya ing sulu. Ya murin ing Dios a babie aslag king kekaming pamisip, ban makilala ing ligaya na ning Dios a mihayag king lupa nang Kristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing ligaya ning Ginu manatili king kekatamung labuad. Ing ligaya ning Ginu manatili king kekatamung labuad. Ing sasabian na ning Ginung Dios kanakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad manatili ing keyang lingap. Ing ligaya ning Ginu manatili king kekatamung labuad. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Ing ligaya ning Ginu manatili king kekatamung labuad. Wa, ipagkalub na ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ing ligaya ning Ginu manatili king kekatamung labuad. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Sasabian ku kekayu, nung ing kekayung pamanupad king kaburian ning Dios, kalupa na mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu milub king kayarian ning Dios. Dimdam yu kanitang minuna makautus karing tau, e ka makamate. Ing ninumang makamate, mikapakibatan ya king arapan na ning piukuman. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, ninuman ing mimua king keyang kapatad, mikapakibatan ya king arapan ning piukuman. Ing ninumang maglibak king keyang kapatad, mikapakibatan ya king arapan na ning Sanhedrin. At ing ninumang sumabi king keyang kapatad, ala kang isip, miyugse ya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios at aganaka mu, king atin yang samang lub ing kapatad mu, lakwan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad. Saka ka mibalik at main king Dios. Nung atin mandalum keka, makipagmasalese ka keya kabang ating panaun, bayu na ka iyarap king piukuman. Nung ali, intriga na ka king hues, at ing hues ibie na ka karing pulis, at ding pulis ikulung da ka king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad angga king katataulian a sentimo. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Magumpisa pu na pu, no, ini na ing tema tamu tungkul king pamanupad king batas, ne pu. At nung lawen taya pu kening ebanghelyu, ing sasabian na, nung kalupa na kayu mu ning pamanupad da ring eskriba at Pariseo, e kayu milub king kayarian ning Dios. Tandanan tamu pu na rin ing kekatamung audience na ning Ginu tang Jesucristo ring makiramdam kaya, sane la karing Pariseo, sane la karing eskriba. Nung lawen taya pu, adwa pu kanung klasing panlalawe keng batas, kareng pat deng namye keng batas a ini. Muna pu retang babawal mung babawal. Mengari la mung anti kareni deng Pariseo ampo reng eskriba, e ka makapate, e ka makipangalugud, ngana. Pane itang bawal, bawal, bawal. Pota pung akakit ta no ren, aro medyu balamu mabayat yang tukyan. O ikayu nang ima, keraklan kekayung atyu keti ngeni ima. Potang ala kang gagawan kareng anak mu, e gagawan yan, e ka pwedeng makanyan, e ka makanyan, makanyan. Babawal kang babawal. Nang sabian da keka, o ya na naman, o ya na naman, ngara keka. Akakit da ka pa mu, aliwa na ka pu datang karela. Aliwa ya pu kasi potang purus kang bawal, bawal. Kekami pung magmanehu, potang akit mu no reng pulis o kaya reng traffic aid, aro ren na naman, nga mu, bakit? O ren deng babawal mung babawal, e ne pu. Pero ing batas at ing pamanuki kaniti, e mu kabud lalawe nung nanu itang bawal. Nune ing Ginung Jesus, digdagan ne ngeni, e ya kabud babawal nune patupad. Aliwa ya pung bage ne pu, patupad ne ing batas. Na ing pamialiwa ning babawal ampo ing patupad. Neng kai pu reng babawal, angga lang babawal. Ala na ka mangakit karela. Nya pin pu neng kai lulungkut tamu potang akit tamu. Pulis ngana, kayabe ya keng sindikatung anti ini, o kaya deng kekatamung alagad na ning batas, ila mismu reng medyu manaliwa panlalawe, a balamu mu, ila reng lawbreaker mu naman. They're supposed to be, ila reng magpatupad kaniti. Masakit ya. Pero nung ing magpatupad keng batas, akit mu na ya mismu tutuparan ne iti, medyu mas malagwa para keka. Mas maengganyu ka, mas ma-inspire ka, at mayagyag kang tuki kaniti. Mengari ya mu pung neng kai akit me, gobernador ngana, ya mismu ing linusung keta king mangkatsan o kaya keta king lahar at kaybat linigtas na la reng tau. E ka medyu mabagbagsa no? Dapat minutus nya sana. Dapat mitubud nya mu, pero ya mismu ing ginawa. O kaya neng kai managkat ya ing paring mataba, maglinis tang pisamban ngana. Kaybat ngana kekayu, o ita, maragi ka keta. O ita, kuskusan mu reta. Ika, mamalis ka keta, nga mu mu. Aro, Dios ku, nang sabian, kapanutus na pala ning paring mataba ngeni, nga mu. Ala ing gewa nune, tutubud mung tutubud. Pero nga mu mu, ikit me ing paring mataba, tatalan yang palis. At ya mismu ing manlako keng agi, angga keta sabian mung, aya mu, ngaku na mu pu, nga mu. Nung akit me mamalis yang alimbawa, at nane king tatagaktak ne pawas, balamu ing mepritu mu naman kaya, nanung sabian mu, Among, ikami na mu pu, nga mu. Mas malagwang tuki, potang akakit mu, ing patupad king batas, tutupad ya naman. Mangari ya mu anti kanini. Ing Ginung Jesus kasi, e ya kabud manutus. Nune mekiutus ya kekatamu. Mas malagwa ya pung tukyan ing makiutus kekatamu kesa ketang kabud na manutus nang manutus. Deng pansinan deng anak yu. Potang ika kera-kera kang albe-albe telenovela. Tinu na ka, memalis na ka, migkain na ka, nga. He, maku naman, utus yang utus, utus yang utus, nga mu. Pero nung ika mismu, tara, manuas ta nang pinggan, tara, manese ta na, tara, mamalis ta na. Mas malagwa ya pu atang tuki ing anak kanita. Makanyan ya naman pu ing Ginung Jesus. Anya pin nganang sasabi, lampasan yu ing pamanuki ra dening eskriba, dening Pariseo, uling den mumutus la mu. Itamu, tuparan taya ing batas, nganang sasabi, e ka kabud mumutus, makiutus ka. Amen. Pakamalan kung kapatad, ing Dios nasa neng mag-obra ing tau kambe na anting metung a kayabe king pamitatag king bayung lelangan. Aduan ta keya, pagkaluban na katang tetagan ganap king obrang binye na kekatamu. Nyang atangan pung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a Iglesia ning Dios, ban kapilan man e tuknang miyatad king mayap a balita ning kaligtasan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing siyentipiku, ininieru, at talapag-obra mu naman karin, ban mikamasala lang panlalawe king karelang katungkulan, mag-obra painturu king bayung lelangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang alang kapanintunan, ban agad lang manakit obrang makabalik karela king makatauling dignidad a manibatan king pamag-obra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan makatipun keti, ba tang atalastas ing kailangan tang pagisan metung, ing dusa ning kekatang obra king sakripisyu nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios, mananu na sanang ing dapat da ring kekaming gamat, maging panalangin la at pangaku ning kekaming pamisan metung, makataung dignidad at kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, iti sanang tinape at alak a daraun mi anting metung a tanda ning lugud mi't pamanyamba, tairan na kami king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad mi ngan atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Antipona. Ginu, ika ing kekeng meging santungan karing dakal a panaun a mengalabasan. Manalangin tamu. O Ibpa ning kaligtasan, iti sanang sakramento a pasikan kekami keti king yatu, idala na kami king bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, kapiestanan na ning Sagradong Pusu nang Jesus, alas 7 na naman pu ning abak ing misa. At manyawad kami pung dispensa, lalu na reng kareng maka-online napun, mika technical problem kami pu kasi mauran, medyu masakit ya pu ing internet connection. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu.